Amashyi menshi cyane, twakire Regis le comédien. Is Buja Night Comedy. This is Buja Night Comedy. This is Buja Night Comedy. Ayayayayayayaya, ndabizi, nabishoboye. Ya, ivyo twara tubitanga kera tukiri muri lycée. Buja Night Comedy, vraiment musa neza, umenga mwisiga mayonnaise. Mwikomera amashi cyane. Aya, reka mbanze ndamutse abo muri VIP kamere. Murasa neza vraiment. Nahimbawe vraiment kubashitsi, mbona abantu basa neza nk'uko ubuye, surtout les filles, car on est prioritaire imisi yose, hein. Imagine rero barafashe barita ibihimba bimwe bimwe, baravuga ngo n'amaso, umunwa, inda, igisusu. Ibaze rero ibikorwa bikorwa n'ibyo bintu. Umunwa turawukoresha mu gutwenga, igisusu turagikoresha mu kwicara, turagikoresha no mu gusura. Ibaze rero ubuye boca bafata bakabicurika. Kabaye. Umunwa bakawita igisusu, igisusu bakacita umunwa. Ugaca uja gutongoza uriko ukoresha ayo majambo, ukabona umukobwa mwiza, ugatangura ukamutera imitongo: "Ah, narakubonye, vraiment ndagukunda, utwenga neza vraiment." Nico gihe woca uvuga gute? "Narakubonye, vraiment ndagukunda, usura neza vraiment." Mwikomera amashyi cyane. Vraiment ndabona abantu turi bafise muri génération ngira nk'iyiwanje, abantu bize muri internet, tuduze amashi amaboko. Wow, ndabona benshi bavutse ku buntu vraiment. Abo muratize internet vyagiye oya, tuze amaboko abantu twize muri internet. Yeah! Kumbe rero abantu bize ku buntu vraiment. Ah, twebwe tuciga muri internet, ahantu je nize, twe twagiyeyo batworiyanse tuvuye muri dixième, hein? Dushize muri internat, twari dufise umwarimu yatwigisha Igifaransa n'Ikirundi. Niwe mwarimu yakwigisha akakubwira yuko uzomenya cyangwa utazomenya umwaka utarahera. Abantu rero twagenda tuvuye ama lycée communal, bakoriyanse muri lycée, bajya baja bava muri collège, bavuga ni Kamunyari. Ugiye muri lycée uvuye muri Kamunyari, abantu bose baragusuzugura, kuko baba ugiye gukompeta n'abantu baje bava mu yandi ma lycée, bevoriwe muri lycée. Yarakwibetse kane umuntu yahora muri lycée n'umuntu avuye kuturutsa impene n'imbwa hariya, byari bigoye. Arakubona mu maso: "Ah, wewe wize hehe?" "Nize hariya mu Gitaramo." Ah! Ubu rero washize muri internat, urabonye amata, uraje kwiryamira. "Warose angahe?" "Narose atatu." "Warose amanota atatu? Okay, ubu nyene ngomba ndagusubize ku gatumba, uje kuragira imbwa, ucike imbwa, uvyare imbwa, muce muforma famille y'imbwa." Ariko ubu bwe yambwiye, vraiment je n'ubu ndabushima. N'abantu bazi yuko ubu bwawe ushobora gutunga umuntu. Kigingi yavuze ubu bwe. Aba comédiens nta bintu biri sérieux tuvuga, aho ibintu byose ndiko ndababwira n'ububwe. Gasore yavuze ububwa, aramutsa perezida. Mutima yavuze ububwa, bihereye mu Bushinwa. Je nanje navuze ububwa, n'ubu ndiko ndabuvuga. Uyu mwanya ndi perezida, none sindabarongoye? Aha mwakomera amashi banyu. Muje gutanga ishika, banza urindire ngo ndafatire kumugisha. Uno munsi uja gushika muhira waronse igishugamani. Gusa wowe wabitse ayo aya bisi, ntabwo ko yajya mu nyuma. Ariko vraiment, umuntu wo muri rekira aya ndamusubiza oya. Namwe nimwikura akagaye kame, ikura akagaye. Ah? Bo ubujembere ndabihevye, ndi umu journaliste. Ngoma ndababwire amakuru. Tukaba tugeze cy'isaha 6:30, akaba ari umwanya wo kumviriza amakuru avugwa mu Kirundi, mukaba muyashyikirizwa na Jewe Regis Comédien. Mu buhinga bw'ivyuma hakaba hariyo Binyoma. Ngo haribonekeza mu bubare butandukanye bwa mu gisagara ca Bujumbura ikena ry'udukoresho bakoresha mu kwihaganyuza mu menyo, na cane cane iyo hejeje kwihereza akanyama, bamwe mu bakunze bamwe bakunze kwita akamenyo mu Kirundi canke kirida mu Gifaransa. Bamwe mu bo twaganiriye batumenyesheje ko igituma utwo dukoresho dukena ngo ni uko dusigaye dukoreshwa ico tutagenewe, ngo kuko abamama canke abigeme babukoresha ukutariko, ngo usanga bamaze amezi 3 batiyoze mu mutwe, narya imishatsi yabo ngo usanga ari nk'igisaka, bigatuma hinyegeza y'udukoko tubarya mu mutwe, ari two bita imba. Ngo niyo mpamvu bagendana kirida mu mutwe kugira ngo baze barayiyagarisha. Bamwe mu bo twaganiriye babona ko kugira ngo ico kibazo gitorerwe umuti, ngo ni uko hoshirwaho itegeko ryo kwimosha igipara ku bigeme n'abakenyezi. Twagerageje kurondera urongoye abakenyezi, ariko ntitwamutoye. Iyo nkuru tukazobandanya tubatohoreza. Hari isanganya ryabereye mu gisagara ca Bujumbura, aho imodoka yo mu bwoko bwa Hiace yakubise agatebetebe, ariko Imana irakinga, akaba ata n'umwe yasize ubuzima uretse uwakomeretse. Ubu tuvugana imodoka ikaba iriko iragororerwa muri morgue, abantu nabo bakaba bariko bavurirwa muri garage. Umwigeme umwe yarokotse mw'iyo modoka, iryinyo ryiwe rikaba ryavunitse. We wabona ko ari bisanzwe, ngo kuko ntirizomubuza gusomana na chéri wiwe. Ngo noneho aranabitomboreyemo, aciye aronka inyinya. Mwakoze mwese mwaduteze amatwi, naho utaha uyundi munsi nk'aya mango. Yari Regis Bakomeza. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane kuri.